Ja nii nagu ma eile rääkisin, siis Jürgi sai ise valida, millisesse koolidesse ta soovib rääkida minna. Ja ma arvan, me oleme väga õnnelikud. Me oleme natukesi kuhted ka, et ta valis just meie kooli ja muusest on nüüd esimene kool, keda Jüri siis külastab. Me oleme veel kõige esimesed ka, mis saavad sellise koolimise osaliseks. Äge tunne. Aitäh, kui sa tulid ja huviga kuulema. Et siis nagu Kaie ütles, siis mina olen Jüri ja täna räägin siis, et kuidas olla siis hea kaaslane nii see kui ta teiste. Et siis lühimõttes, et olen siis 36 aastane, tegrastoi kasutav ja sai käe aktiivne mees. Tõrgata elus ja olen elus rõõmu ja ennistanud. Et siis sündisin aastal 27 väikses kohas nimega Lelle. Ja siis algul ema avastas, et ma olen kuidagi kohmakas ja ei hüppa ja muud taoliselt pole. Algul siis isa mõttes, et järelikult on hüppanud sarjutada. Ja siis ta rõigi mulle suksed tõstet, niimoodi sa, et hüppipüüksi. Et mina olen siis seal sees, et seal külgedel on kummis. Ja siis ma sain arvetada hüppamist. Ja midagi taas. Et nagu see taipus, nii masina võis kodukohus. Probleem on siis selles, et kuna lehasaingud mõjutab kõiki lehaseid, siis see mõjutab ka popse. Kui teil on su käe popsumatsuke 3-4 liitrit, siis minul on natuke alla 0,5 liitri. Et siis on vaja natukene lisavunki, et saada siis sealt kaas nagu välja, et sa ei ole väsinud. Et päeval ma kasutan siis sellist uulikut, et oleks liitsam rääkida. Proovinki ei ole võimalikult aktiivne. No mis siis selle sama potsjaga on praegu läinud siht, et tahaks võistlustel käia proovida ja proovida ka. Ja üldse proovida, ma arvastan väga nagu mingid uusi ideid katsetada või ellu viia, et need seal nagu ole nagu indu ja rõõgu ikkagi tõenäoliselt. Ja väärtustab ju pere ja sõpru, et need on kõik olulised teie elus. Nüüd ma ootan küsimus ja kõikide liiga vaad. Kuidas sa sõi saad? Sõimused on vähemda nagu teiste inimeste abi, et nad on mulle nagu süüa.